Kalikaguman ti kabarbaro nga administrasyon iti ili ti San Nicolas Ilocos Norte babaen iti panangidadaulo ni Mayor Mike Miguel Hernando ang mapapintas mapasaya at iti tiyandaan wenno merkado publiko iti San Nicolas Ilocos Norte para karigiti taga San Nicolas ken of course dagiti aglaklako ken dagiti umay makitsensyenda iti inaldaw iti merkado publiko ti San Nicolas Ilocos Norte mga kaibigan ket madama iti pan nakapasayaat na madama iti pan nakapinta ken madama iti pan nakatirmaan dagiti comfort rooms iti buyaen deti panakisarsarita tayo ken ni Mayor Mike Miguel Hernando. Una-unay danon ko iti nabara pa ng kabla ako kadagiti followers iti JCQ Online kan amin nga kaprobinsya ak nang narona kada kayo nga dungdungot nga kailyak. Ket we are now in February ket adamot digiti na irogi nga activities iti January Joey. Foremost of which is the naituloy the rehabilitation the public market idi last year iti first floor ti nataming na pasaya at digiti paglakwan iti karne digiti cook foods ket dati itis second phase so mapintaan nga to palengke maobra da upat nga CR sagdudwa iti first floor second floor may isa nga para lalaki may isa nga para babae and then total rehab DJ roofing ma-plasteran amin tapno ti kasta ket hantong agubon kan mabasa dagiti aglako kan tagilako kan makitchen na and mapintaan pa yung sango palengke tapno ti kasta ket may kamot iti regta itsura palengke sumarsaron nondon deti linong ti sango kadagiti aglako nga permanente DJ ti sirmata tayo matatan so man ti sapsapulan ti numutibiyangan iti pundo yung dagiti imbagak tatay covered amin iti pundo ti giant okay. So na-implement lang sir? May-implement lang yung mamuya po iti project ti gobyerno agad adamot ti kunanang may posting ada bidding na ada awarding na di ada days nga paluoman tayo. Sir, kas ti merkado publiko iti San Nicolas Circuit daydaywan dagiti naduma-dumang kaprobinsyaan kang ronaan na iti dumaya ken of course iti siyudad ti Lawag sir. So dayti pan nakapasaya at iti CR tayo sir. Kas jay tumod lang ada ti bayan na ken no ada to iti agbal nga maintenance fee na sir. Awan to siguro Joey Nanto lamang bantay sir. Nanto lamang bantay. Tinto lakid dawan tayo na ka DJ sense of responsibility di jagusar nga yantangay di na matagbayad den di kada tagibon ng dako mamat nga isudamutin iti mangi-flash ti naggapo kada kuada. Yes sir. Oo. So sir, any appeal kadagiti ago po iti tiyandaan tapno di sa circuit after nga mapasaya at ket amuda nga asikaswen of course ti panakitinulong da iti administrasyon. When ipagpakaasik kada iti kakabsat tayo aglaklakot na palengke kan amin nga mapan makitsenda nga tagibunan tayo kung mata public market tayo apo inikan tayo iti atensyon pinasaya tayo kat agkikibin tayo kalat basit ko mga maintenar di sustainability na narigat mo no kanayo na patarimaan tayo agat mabrok ti gobyernon so titinulong tayo kan lang ang maintenar tapno ti kastagat hantay o naggastot maintenance na. Sir, nakapilagit kayo at nagkakaroon, nagkakaroon kayo tayo, of course, iti magsubsubaybay, iti panag-serving sir, at sa iyo sa When sumarsaron na po dati suportatay kada iti may apo nga manalon dati suportatay iti fertilizer kan other inputs kan iti di tagtartaragan ti ti baboy may kandan tumat iti suporta iti feeds or hang ado so di iti programa tin isaron no tet nga madamang nga maisagsagana. Sir, ano sa iti paayo ti provincial government and of course the congressional office? When di last week nang at the recipient iti 1,400 iti sag pa 5,000 nga suporta kadagiti nadidigraan kan di pandemic nagkapo iti
national government through the congressional through the congressional office of Honorable Angelo Marcos Barba. So nga gapot mayat mat iti tunos iti local kaniti nga to tatak iti sudat adumat iti pagsayatan ng iti San Nicolas.